Vivimos rodeados de ruido. El claxon de los coches, el motor de los camiones, los taladros de las obras en construcción. Eso es ruido, un sonido sin sentido, que solo nos estresa y nos hace taparnos los oídos. Pero hay otros sonidos, esos que no son ruido. Esos que cuando los escuchamos nos hacen levantar la cabeza, sonreír y mirar hacia la calle. Son sonidos que tienen alma, que tienen historia. Son los sonidos de mi ciudad. Hoy en México Chingón, somos y podemos, vamos a hacer un viaje en el tiempo. Vamos a cerrar los ojos y escuchar el folclore que se cuela por las ventanas. Esos gritos, silbidos y melodías que nos recuerdan quiénes somos y de dónde venimos. ¿A quién no se le hace agua en la boca cuando escucha aquel grito que retumba en la cuadra? Hay tamales oaxaqueños, tamales calientitos. Ya llegaron sus ricos y deliciosos tamales oaxaqueños. Tamales oaxaqueños, tamales calientitos. Ese grito, ese pregón, es la señal de que el antojo está a punto de ser satisfecho. No es solo un tamal, es la masa envuelta en hoja de plátano, el vapor que empaña los vidrios de la casa y la urgencia de salir corriendo con el dinero en la mano. Y si el antojo es de algo dulce, llega el panadero. El carrito pasaba con su melodía de feria, aquella canción que dice: el panadero con el pan. El panadero con el pan, el panadero con el pan, el panadero con el pan, el panadero con el pan. No sabíamos si era Tintán o si era un disco rayado, pero era nuestro himno. Era la señal de que el bolillo, la concha o el polvorón estaban fresquitos. Son esos sonidos que compran tus sentidos, que te transportan a la cocina de la abuela. Y hablando de melodías, ¿cómo olvidar al organillero? Su manivela, el rodillo de púas y ese sonido entre desafinado y mágico que alegraba el parque. Era la música de la ciudad, la que no necesitaba radio ni bocinas. Era el sonido de la tradición, de las mañanas de domingo y del mono que bailaba. Sí, porque en algún tiempo también trajeron un monito bailador. Pero para el calor, no hay nada como el carrito de helados. No llevaba bocina, llevaba una campana. ¡Ding, ding, ding, ding! Un sonido limpio, helado, que anunciaba la llegada de la nieve de limón, la de fresa o las paletas de hielo. Una campanada que significaba un descanso del sol. Y el que también usaba el vapor para llamarnos era el de los camotes. Ese silbido agudo, casi como un pequeño tren que anunciaba su llegada. El calor del camote asado, los plátanos machos y siempre acompañados de su lechera. Era el sonido del abrigo en el estómago. La vida en la ciudad también necesita mantenerse, y el sonido más temido y amado a la vez era el del gas. Ese grito profundo, arrastrado, que salía de las gargantas de los señores. ¡El gas! ¡Gas! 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 Era la voz de la urgencia. Si no salías a tiempo, te quedabas sin agua caliente. Era el grito que organizaba la vida en el hogar. Más discreto, pero igual de metálico, llegaba el tintinero. Ese tin, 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 con su triángulo que anunciaba las obleas rellenas de miel y los barquillos de colores. Su cubeta metálica al hombro sonaba a dulce, a fiesta, a pequeño premio por portarse bien. Y cuando los cuchillos ya no cortaban, llegaba el afilador. No gritaba, porque su silbato era su voz. Ese silbido agudo, intermitente, que llegaba desde lejos. Era el sonido del filo, el sonido del trabajo bien hecho,
que anunciaba que las tijeras de la abuela y los cuchillos de la cocina volverían a la vida. Si el gas daba vida, el del fierro viejo daba dinero. Se compran colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras. Se compra colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras, microondas o algo de fierro viejo que vendan. Ese pregón largo, casi cantadito, era la oportunidad de deshacerse de lo viejo y ganarse unos pesitos. Era el sonido del reciclaje antes de que se llamara así. Hasta la basura tiene su sonido, no la del camión de hoy, sino la de la campanita que anunciaba la llegada de los señores que pasaban casa por casa. Ese sonido nos recordaba que había que sacar la bolsa, que la ciudad también necesita respirar. Pero si hay un sonido que engloba todo, ese es el tianguis, el mercado. No es solo un sonido, es una sinfonía de gritos, cucharas contra ollas, regateos, risas y el ruido sordo de las cajas de fruta. El llévele, llévele de los señores, el barabara de las señoras. El tianguis no se ve, se escucha. Es el latido de la ciudad. Pero esos sonidos están desapareciendo. Se les está tragando el ruido de los motores, la prisa, la modernidad. Ya no se escuchan tantos carritos de camotes, ni el grito del gas como antes, ni los organilleros tienen las calles para ellos. Estos sonidos son el folclor vivo de México. Son los que nos conectan con nuestros padres, con nuestros abuelos. Son el mapa sonoro de nuestra identidad. La próxima vez que escuches un silbido lejano, una campana o un grito callejero, no los ignores. No es ruido. Es la memoria de la ciudad. Es la historia que nos dice, aquí estamos, somos y podemos. Cuida tus oídos, pero sobre todo, cuida los sonidos de tu ciudad. Porque cuando el último organillero deje de girar su manivela, una parte de nosotros se irá con él. Y ahora queremos escucharte a ti, porque esta ciudad no solo es mía, es de todos los que la habitamos, la soñamos y la recordamos. Déjanos saber en los comentarios cuál de estos sonidos recuerdas con más cariño. ¿Hay algún pregón o sonido típico de tu ciudad que ya no se escuche? Ese que cuando cierras los ojos aún puedes oír en tu cabeza. Y cuéntanos también qué sonidos escuchas hoy en tu colonia o pueblo, porque seguro en cada rincón de México hay una melodía única esperando ser contada. Queremos leer tus historias. Queremos viajar con tu imaginación a tu calle, a tu barrio, a tus domingos de infancia. Comparte con la comunidad de México Chingón esos sonidos que te hacen decir, esto es mi tierra. Recuerda, cada comentario es un sonido que salvamos del olvido. Dale like si te gustó este viaje sonoro. Comparte este video para que más personas lo recuerden. Y suscríbete al canal para seguir explorando juntos lo que nos hace chingones. Y recuerda, el silencio también se escucha cuando los sonidos de tu ciudad se apagan.